Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ moo wo moo to naa kontoŋo la. Ndeysaan. I ye a loŋ duniyaa, sometimes i ka tara siiriŋ ne, i ye kuwolu doolu moyi. Ndeysaan. A kuwo ka i balafaa, a ye i balafaa sii le. I ye a loŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye a loŋ ntolu, nte si a fo noo ko n safeta le. Bari nte tara siiriŋ ka a fo n na family safeta le. Nte soŋ noo la, nte soŋ na jee faŋo la. In other way, n si a fo noo nte faŋo maŋ safe. Because i maŋ a loŋ muŋ ne bi naa ke la i la saama. Gambia de ŋa a moyi ko, saayiŋ moo faa la, i ye wo le wulindi. Kaatu moolu muta la rek ka i faa. Doo miŋ faata wo maŋ mee, n faŋo ye miŋ na kuwo je Facebook niŋ TikTok, n bulata a nooma fo ŋa a loŋ miŋ bi jee. Wo le mu i ye fula boyoo miŋ sopiŋ sopiŋ wuloo kono. I ye a sopiŋ sopiŋ, i ye moo faa, wo maŋ kaaɲaŋ, i ye a sopiŋ sopiŋ. Wo maŋ kaaɲaŋ, i ye a la feŋolu wula. I taata i ye a kaŋo siti a la, i borita i taata. I naata i ye wo muta le. Bari bii fanaŋ ŋa a moyi ko i ye musoo doo le fanaŋ faa. Ŋa a moyi wo dundi bootoo le kono, i ko i ye a ɲaalu bee lasonsoŋ. M be wo fo la janniŋ wo faŋo. Ŋa a moyi ko Senegal fanaŋ, i ye donnaa doo le faa jee. Afrika ntolu ka taa mintoo le? Nte maŋ miŋ understand, muŋ ne ye a tinna moo ka moo faa? Hadamadiŋo la kuwo, a ye miŋ ne ke ite la, miŋ ye ite dimi, a ye i dimi, fo i ye a muta i ye a faa, nte buka wo le understand. Ali niŋ a tara fo i ye feŋ ne je moo bulu, i lafita a ɲapinkaŋ na. Ɲapinkaŋo ɲiŋ kono faŋo, a tara niŋ i si feŋo ɲiŋ ɲapinkaŋ noo, niŋ i maŋ a soto noo i ye taa. Bari hani de, i be a je la moo miŋ ye moo ɲapinkaŋ faŋo a pareeta. A la feŋo taa already a ye a faa. Wo maŋ moyi, ŋa a meŋ months or 2 months now, niŋ a tara a siifaŋ. Semester fanaŋ i ko i ye wo le approach. Suŋo le wo le approach Gambia jee, ŋa a meŋ a tuta maŋ fo 2 or 3 days puru a ye seyi naŋ. Suŋo le ye a ɲapinkaŋ jee. Ŋa a meŋ biriŋ i ye a ɲapinkaŋ, i suulata miŋ na i maŋ wo soto. I taata i ye a nama, nama jawu. Fo i ye a landi lopitaanoo to. Ntolu lafita miŋ fo la, i ye a loŋ n te se Gambia le fo noo saayiŋ teŋ. Baawo ntolu bee bota Gambia le to. Although n faa mu Senegalese le ti. Bari n maŋ feŋ loŋ Senegal la kuwo to. So n te feŋ fo noo la jee. Ŋa Gambia miŋ loŋ, Gambia miŋ ye a loŋ ko niŋ nte taata bii n ka taa wo le to. Ntolu faŋo, Gambia faŋo, i ka ntolu faŋolu silandi le puru ŋa taa Gambia. Because niŋ i bi jaŋ, i ka kuu jamaalu minnu bee moyi, ɲiŋ ka ke, ɲiŋ ka ke, i ka sila le ka taa. Nte ka sila, n ka a fo moolu ye in the next 2 years, n maŋ a meŋ m bi taa Gambia. Nte Gambia taa, nte buka a plan. N maŋ a plan ɲaa wo ɲaa. Bari n ka n la miira moolu le la minnu bi jee. Ntolu la moolu minnu be Gambia, wolu maŋ safe. Baawo moo faa ka ke Gambia le. Nte buka, n nene maŋ a moyi presidentoo ye moo faa address. Niŋ ali ye a moyi, ali n maakoyi comment section o to. Walla ali ye n tag wo ɲiŋ video ɲiŋ taa wo address daamiŋ, n nene maŋ a moyi. Luwaa jawu jawoo le ɲaŋ na loo la ɲiŋ faari kuwo to. Niŋ wo nte faaroo a be siyaa la le de. Hani saayiŋ n maŋ feŋ moyi de. Miŋ bi naa ke la, wo le be siyaa la ɲiŋ ti. Mansakundaa na presidentoo, wuli ye ɲiŋ kuwo address. Moo wo moo ye moo faa, i ye a faa. Haa? N maŋ londoo, n maŋ karaŋ de, n maŋ diinoo karaŋ baake de. Bari ŋa a meŋ even Kuraanoo to a bi jee le. Haa. Niŋ i ye moo faa, i ɲaŋ na i faa la. So, moolu maakoyi. Niŋ i ye moo wo moo faa, ko a ɲaŋ na faa la le, ŋa a jiibee fo moo faa be ke la, a te ke la. Te niŋ i ye moolu faa, do proper investigation. Niŋ ali ye a ke walla ali be a maarii muta la, jamaa le ye ɲiŋ faa. Gambia nte be sila kaŋ ne de. Ŋa a moyi ko boy doo fanaŋ, n maŋ a loŋ wo baamaa be diyaamu kaŋ a ye naa kaŋ fata taata dimbaa mala a baamaa kaŋ. Ndeysaan. Niŋ i ye i miira baa ka bataa miŋ ke diŋo bala. Ndeysaan. Baa ye bataa miŋ ke ite bala. Ite maŋ malu, i maŋ sila. Ite baa miŋ ye ite wuluu. Luŋo miŋ na a ye i wuluu, fo a si i niŋo dete noo, a ye i dete jee. A ye i niŋo dete fo i sumayaa, a maŋ wo ke. Wo ye ite suusundi ɲaajaa niŋ a la saasaa meseŋolu niŋ everything a tambita miŋ. Ite naa i ko i ka dimbaa mala i baamaa la kaŋ puru wo ye i faa. No, nte ka n miira le. Always ka tu la miira, miira na, n buka understand. Billahi. Ali sabari, ali ŋa sabari. Niŋ a te i bulu, ali a muta. Niŋ a te i bulu, wuli ye struggle. Kuwolu ke miŋ be a dii la i la. Ɲapinkaŋo la, ŋa a bula. Faari jamaalu faŋ bi jee, niŋ i ye a jiibee ɲapinkaŋ kuwolu loŋ. Because muŋ ne, i ɲaa koolaa feŋ teŋ. Kaari ye a soto le, ite maŋ a soto. Saayiŋ i ko i bi taa le by force i ye a taa kaari bulu. Niŋ i maŋ a soto noo kaari bulu, i ye ate faa, i ye ate eliminate. Kuu kiliŋ, ali maŋ a loŋ fo ali naa le, ali ye wo moolu faa. Niŋ i ye ate faa bii, Ala ye miŋ dii nte la, a te wo dii la i la. A te a dii la i la. Feŋolu miŋ ye Kuyaate nte la karoo la, Mansa Tallaa te wo dii la i la de. Ali niŋ a be bundaalu yele la i ye, a be bundaa doo le yele la i ye, bari a bundaa miŋ yele nte ye, a te wo yele la ite ye. Ali ŋa sabari. Duniyaa banta le. Niŋ i ye a fo moolu buka understand. N be diyaamu kaŋ jaŋ. Saama saama i ye Adi Faye, ko Adi Faye labanta. Bari Adi Faye faŋ kunuŋ kunuŋ, n benta a la video fee la TikTok. Duniyaa le be wo ɲaama. Miŋ na waatoo siita, wo le ka taa. Miŋ na waatoo maŋ sii, a ti taa. Te niŋ i siita jee, i ko i ka konnanteyaa latandi i ɲoŋ baadiŋ, i ɲoŋ hadamadiŋo la, puru a ye faa, i be faa duwaa la a ye. Niŋ i ka faa duwaa moo ye, Mansa Tallaa ka faa sutiyandi ite faŋo la. Niŋ ali maŋ wo loŋ, n si wo fo ali ye. Haa. Always i be tu la moolu too tiɲaa la. I be a maarii kajafi la, i be kuwo bee ke la, because a be positionoo miŋ to, wo le maŋ dii i ye. A loŋ ko ite Mansa Tallaa buka ite la feŋ, a buka i ke ɲaaboo dulaa to. Ite be daa wo daa, ite ka tara jutoo le kono. I lafita moolu ye jutu Hadi Faye la, bari instead of moolu ye jutu Hadi Faye la, a ka naa ite ke dooyaa palaasoolu to. So ali ŋa sabari. Moo faa siyaata, a siyaata. Saayaa duŋ dimita baake le, billaahi a dimita le. I ye sii i ye a moyi moo faata, muŋ ne ye a faa, kaari le ye a faa. A dimita le. Ŋa n miira a la ɲaa wo ɲaa, n buka a calculate noo. Billaahi. Ntolu la moolu maŋ tara saferiŋ Gambia de. Puru n bee si a loŋ wo ɲaama ko, n na moolu minnu be Gambia, i maŋ safe. Haa, because i ka minnu faa, ntolu la moolu maŋ fesiyaa wolu ti de. Haa, puru n si wo fanaŋ calculate kuwolu kono. Haa, i ka minnu faa, n na moolu maŋ fesiyaa i ti de. So this, a si family wo family maa noo. So before a be futa la family doolu la, ŋa a miira let's get up, stood up. Nte ŋa yaamaroo miŋ soto moolu ye Gambia, ali ŋa suuta yaayoo bula. Suuta yaayoo ŋa a bula. Te niŋ n ko suuta yaayoo, a maŋ ke ko suutoo doroŋ ne ka faaroo ke de, hani de. Aniŋ tilibuloo i si moo faa noo. Tilibuloo, niŋ i ka taa dulaa to, i te a dulaa loŋ. I te a dulaa loŋ, a loŋ i niŋ minnu ka taa ɲoo la. Kaatuŋ saayiŋ, taa ɲoo la konnanteyaa la ka lead to all this. I niŋ moo si tara taa kaŋ i la kuu maŋ diyaa a ye. One day rek a ye trapoo set i ye. A lafita miŋ ke la, a ye a ke i la. Wo le ye a tinna n ka ali teeri ite keeriŋ. Haa, taa ɲoolu le sotota bari teeroo maŋ soto. Haa. Janniŋ muŋ ne ye a tinna nte ko teeroo maŋ soto? I ka internetoolu je, moo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a ye kuu jamaa tambi ɲoo kaŋ. One day rek, ali ye duŋ ɲoo la rek, a ye naa TikTokoo to. Kuma ti jee a be miŋ fo la i ye. So i be a loŋ na wo le to teeri maŋ soto. So moo wo moo ye a loŋ i niŋ miŋ bi taa la, i niŋ miŋ be kuwo dundi la ɲoo bulu. Lannayaa banta le de. N ko lanna moolu bee banta faa la le. Ntolu fuufuleelu le bi jaŋ. Niŋ ŋa a fo moolu buka lanna, and they don't see muŋ ne ye a tinna n ka wo fo. Saayaa dimita le. Moo wo moo, family wo family maŋ saayaa la dimoo loŋ, ali wo maarii nene kana a loŋ. N ka a moyi le nuŋ moolu ka a fo kaari banta, ali ŋa neema niŋ kaafari ke la a ye. Buka muta kuu ti. Biriŋ n faa faata le ŋa a loŋ ko saayaa dimita le. Since then, niŋ nte ŋa saayaa moyi, nte buka moo sama kontoŋ faŋ. N buka a ke noo. Haa, nte buka a ke noo. Kaatu n ka a fo le niŋ n be i saŋ kontoŋ kaŋ, n ka i hakkiloo le bulandi i ye saŋo miŋ soto. Very hard ŋa a ke, mostly doolu bi jee faŋ m be a mala kaŋ fo si a kumandi, always a kumandi, a kumandi. I si a je ŋa naa ŋa messageoo ke i ye. Ali ŋa sabari, ali ŋa ɲoo faa bula. Niŋ n maŋ lafi ɲoo la, ŋa fata ɲoo la. N ka ɲoo faa minnu la. Mansa Tallaa ye a la niyo miŋ ke hadamadiŋo bala, ite ko i be wo niyo le bondi la jee. Nte miŋ ka n jaahala, atolu minnu ka moo faalu ke, fo niŋ i ye moo faa ke, i ka sii noo le baŋ? Wo doroŋ nte lafita wo doroŋ na le. Fo i ka sii noo le baŋ? After killing somebody, i ka sii noo le baŋ? Nte miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye n ɲopoti, n si a feel, talk less of i ka naa le i ko n niyo i be wo le bondi la m bala. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ŋa wo yaamaroo le soto, ŋa n hakkiloo tu.